Donc nous venons effectivement de démarrer le 14e séminaire média de l'IDEC. C'est l'occasion pour l'IDEC de présenter aux journalistes, aux médias, presse, support électronique, radio, télévision, l'ensemble des réalisations de ces dernières années. 20 ans ont passé pour l'IDEC à honorer ses engagements contractuels et surtout de se projeter sur demain, sur les enjeux de demain en matière d'investissement, en matière de gouvernance de contrats et en matière d'amélioration de services aux clients. Alors, en 20 ans, l'IDEC a engagé à peu près 20 milliards de dirhams. C'est 20 milliards d'investissements qui concernent chacun de ces métiers, les métiers de l'assainissement, donc l'assainissement liquide, le pluvial, l'électricité, l'eau potable et l'éclairage public. C'est autant d'investissements qui ont permis de moderniser fortement le service. Nous avons désormais un littoral qui est complètement protégé des risques de pollution. Nous avons une collecte des eaux usées qui est à un très haut niveau puisque nous sommes à environ 85% de taux de collecte. Et nous avons aujourd'hui un taux de conformité de 100% dans la qualité de l'eau potable et nous poursuivons ces investissements pour permettre à la ville et au Grand Casablanca de continuer sa croissance de façon harmonieuse. Assurer une évolution de façon harmonieuse, c'est avoir et réunir les conditions pour se raccorder pour tout nouvel habitant à Casablanca et toute nouvelle activité industrielle, c'est se raccorder au réseau d'eau potable, c'est se raccorder au réseau d'assainissement, c'est bénéficier de l'énergie à hauteur de ses besoins, que ce soit des besoins domestiques ou des besoins liés à une activité industrielle. C'est l'ensemble de ces services qui sont couverts et comme vous savez, la ville de Casablanca, Mohamedia, Ain Arouda se développe à très grande vitesse et donc ces investissements sont de plus en plus rapides à mettre en œuvre. C'est plus de 150 km de réseaux d'eau et d'assainissement à réaliser chaque année. C'est à peu près autant de câbles électriques à mettre en place pour justement permettre tous ces raccordements et assurer le développement du Grand Casablanca. Pardon ? Alors, les bidonvilles, effectivement, font l'objet d'une attention toute particulière. Nous avons un engagement social qui a démarré dès l'origine du contrat et qui a été boosté sous l'impulsion de Sa Majesté en 2005 avec l'engagement INDH. Et nous avons, pour ce qui concerne l'IDEC, un enjeu de 90 000 foyers à rééquiper. C'est de la restructuration de quartiers en insuffisance d'équipements, que ce soit un équipement en eau ou électricité. Et nous en sommes aujourd'hui à peu près à 2/3 de réalisation, c'est-à-dire 2/3 des équipements qui ont été mis en œuvre ou qui sont en voie d'être finalisés. هذا لقاء تواصلي نظمته شركة ليداك مع وسائل الإعلام طرقت فيه عدد من المواضيع عدد من المجالات ومواضيع الساعة من بين المواضيع اللي تم التطرق إليها هذا اليوم كاينين 3 المحاور. كاين محور الاستثمارات حيث تم عرض لأهم المنجزات التي تم إنجازها في ميدان الاستثمارات منذ سنة 1997 إلى نهاية 2016. أيضا تم التطرق إلى محور عقد التدبير المفوض حيث تمت الإشارة إلى أهم الرهانات الحالية لعقد التدبير المفوض والتي تتشكل في المراجعة الثانية التي هي قيد الإنجاز ما بين المفوض له ليداك والسلطة المفوضة وأيضا رهانات تنسيق المجالات الذي هو أيضا برنامج تشتغل عليه الأطراف المعنية بالعقد. بين القرارات اللي تم اتخاذها إلى حد الآن هناك المصادقة على الحاجيات فيما يتعلق بالاستثمارات والتي تغطي فترة 2017-2027. من بين القرارات أيضا التي تم اتخاذها هناك أيضا ميكانيزمات وآلية تحديد التوازن الاقتصادي للعقد. أيضا هناك جوانب أخرى من بينها الجانب القانوني المؤطر للصفقات التي تنجزها الشركة.
بالنسبة التدبير الاقتصادي هو كل ما هو واجبات وحقوق للطرفين في العقد. مثلا إحدى الواجبات وإحدى الإلزامات بالنسبة للمفوض له لذاك هي مسؤولية إنجاز برنامج للاستثمارات يتم تحديده بطريقة دقيقة سنويا وتتم المصادقة عليه من طرف لجنة التتبع. هذا من بين التزامات الشركة. ومن بين الحقوق هناك أيضا المسألة المتعلقة بالتسعيرة. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم حنايا في لقاء تواصلي مع وسائل الإعلام. هذا التقليد هذا كيدار سنوي من أجل مشاطرة الآراء، تقديم جميع المنجزات اللي قدمت شركة ليداك وتقديمها لوسائل الإعلام كشريك كطرف معني بهذا التقدم هذا. تكلمنا على تدبير الزبناء في شركة ليداك. الرهانات اللي كانت كبيرة منذ بداية عقد تدبير المفوض كانت هي كسب الثقة ديال الزبناء، تحسين جودة الخدمات خصوصا في ما يتعلق بوكالة الخدمات، في وكالة استخلاص الفاتورات، في طرق استخلاص، في طرق قراءة العدادات، في كيفية تقييمها إلى آخره. المكتسبات هي رضا زبناء اللي كنتوصلوا عبر دراسات مختصة اللي كتبين رضا في مستويات عالية، ثقة في مستويات عالية، وهذا الشيء كيحفزنا باش نكملوا أكثر تحسين الجودة ديال الخدمات ديالنا في هذا الإطار. الرهانات القادمة هي مواكبة التطور التكنولوجي، مواكبة هذه الحداثة اللي الزبناء ديالنا لجميع ساكنة ديال مدينة الدار البيضاء كتعيشها. كيفاش يمكن